Sobre Jisu Kristo ng bay, jotono lamsogo and je kerengri tongnai, je nai tongnai, khanawi tongnai, kaitoni kok thai no, hamjak nai, rokno ang ani khani hamjak ma yaparo, ke hani hai, जों jini सोलोंलाय माने bo जों हानि हाय थांलाय फैयानो फुनुकजाक माने no जों सोलोंलाय दंबो के tabuk motha kaisni ni kokno tui जों सोलोंलाय दंबो के तिनि paithak motha ni kokno ang sawano bongka Laodikia motha denrok mito tongbaina epis motha epis ni motha no sobre Jisu Kristo samani kok ke borok belaino kaham samangklai dongo haipan borok puilani hamjak mano borok pokha ba yakarka de omo haikeno जों nugo boni yagulo Smyrna motha no samani kok Smyrna motha no ke जों kaham ke samani जों nugo bono khorai mani nugya boni kaham mang जों samani nugo ge boni pore Pargamni motha no haino जों pilasakang boni kaham klaimani prosongsa klaimani जों nugo piaba uloke borok no khorai mani जों nugo tamane male ulta mane ereng phirngnai lama korornai borok no borok jaga romani bagi ge omo haikena Thuatira motha no bahaina pilasakang prosongsa klaikya uloke nirok Jezebel hai borok rokno nirok mothao karawi phirngkha borokni phirngma rokno nirok nakha ani bagi borok no khorai mani जों nugo ge omo haikena जों chapter 3 o जों सोलोंखा Sardini mothano Sardini mothano bo omo haikena pilasakang prosongsa khlai uloke borok no tomanai khorai mani जों nugo ge sawo ang daktino phainai ang daktino phainai ge nirok kipilia hangke ang nirok bukhaslai nirok depend ingya hangke nirok no ang bustung phainai nei जों samani nugo ge Philadelphia no bahaina जों nugo khorai mani जों nugya prosongsa khlaimani जों nugo Smyrna no khlaima hai ge tabok paithak ni ke Laodikini motha no samani kok ge tini bonon जों wansok lainai ge u Laodikini motha no ke prosongsa khlaimani जों nugi bebang motha no prosongsa khlaiu haipana Laodikini motha no ke prosongsa khlaimani nugya bono ke khorai mani kaisa जों nugu ge जों kawang serengtai जों tabok u Laodikini motha ke tabok jorani tabok je cholai tongmani motha no bujok mani tamane male tabok kaitona koi naituk nai kri tungluluk kesang biya kutung biya tabok kesang biya kutung biya temani bagi Jisu Kristo okok saka nake जों oboni background bo जों bujinai nangnai tabok nai chini wansok hangke जों masing kesang rogo tungluluk ke trimanong hangke hawo mala tomong mule haipana Jisu ke temani bagi sa nirok tungluluk kutung biya kesang biya gan bono buk ongawi kebai ronai ba buku ni tiklai ronai ongkai kibinai obaike जों samani nogo getabo pilaskan bono जों wansoknai Laodicea angya kaba Laodiki kaisana motha Jisu Kristo bai prosongsa khlaijaya bo mane borok omo hai samang kaisapan khlaimani kri je Kristo borok no prosongsa khlainani mote boni bisingtui जों omo hai ke wansogui mano borok temasa bo important ya borok ni mokolo जों bomo haibo bo important ya tamake kaito ni mokolo जों bomo hai kaitor जोंनो bahai ke nuk kaitor
ni mokolo जों बाहायबो बोसी important kuk nangkuk mane bosi nangkuk ke saka saka जेसेबां दंथों गाइदर खाबो खासेनाय गाइदर जोंनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट नि बिसिंतै लाउदिकिया मथा बाहायके थांनानाय दमा खालायथाय बनो फुनुखा हानि बागै सावो खुंजु तंखेबा ukokno khanadi phola samani kokno khanadi bo laudigia mothano phurungmani ba samani bono tak जों motharobo khanani nangnai phola kathar borokno tmasa ge laudikini no samani kaisa ya joto mothano okok sawo ang pilan saka takni motha bai laudikini mothano compare khlaimana तमनले bo laudikini mothano bo sobra jisu hamjago जोंनि ख्रिस्ट हामजागो जोंनोबो हामजागो जों बनि ककनो खानाथाय पिलेसकान फायदि जों ताव थांलायनो परलायनो verse 14 निसिमै पाइथाक जरां परेनाय लाउदिकिनि मथानो सामानि कक लाउदिकियानि मथानि सुवारिनो हाय हनै सुइहरदि आमेन अ कक सावो बो काहाम के कक गुबै सानाय Kaitonis nam marok ni bere bose yapang nung klai marok no ang sawi mano nung kecang biya kutung biya nung mengsa yake mengsa engtung ang besuk se naimani nung tungluluk kutung biya kecang biya amani bagai ang no bukuk ni ongklai kibinai ang mai genang rang genang ani bial kerei Kenai neng sawo, tamuke neng sawi mania neng besek kali kaham ya, besek kairok susuk neng kerei neng sak langga, neng pula abani bagai ang nono hai henai sawo, genang engna bagai ani thani soy rangsak paidi, kanna bagai ani thani ri kupurbo paidi, hake. Nini lasima sengsa besak kolobdi. Nini mokolo rena bagi mokol nukna tuike ani thani bithibo paidi. Ang hamjak ma borok rokno khobo khorayo bubo hake kaisomoi sumsok yakardi khnadi. Ang duglamo bacawi dugar buo ani khorang khnawi khorok sasuk duglam phiyogui reke ang bininogo hapnai hake ang bowai chanai bobo ang bai chanai ang keplai enggai ani apa bai baksa bini achuk thayongo achugui tongma hai ang bo keplai engnai rokno ang bai baksa ani achuk thayongo achuk runai khunju tongkeba pholas motha rokno samano khanadi khunju tongkeba phola motha rokno sama khanadi ge oro verse 1 sawo verse amen o kok sawo bo kahamke kok kubui sanai Kaitonis namarok ni bere bose yapang. Oro sawo. Amen. Bongka kebui te kebui no sakiro nai. Bono cengsanai bebak ni yapang niso. Snam kaitonis nam marok ni bere bose yapang niso. Yoro pilas kanseng wansok nai temani bagai. Amen nisa. Kristo sak nono u amen amen mane taba amen ni meaning sing bujitai amen mane sing suri pro amen ni holayo kamang pro amen ni holayo apen amen ni meaning taba amen ni meaning mane ang kaitor je samani kaitor je klaimani bono ang begosiu mane english by I'm agreed with God ang humane to ko tabok eng si thung ne om hai ne tau bicarok laila ke gose laila ble gose mani bo chabun ang bo sama hai ne thik o kokno samani ge get kbamo bible chung nugu wai nang english porikha ke nuk nai NIV rago most assuredly ye ka verily ge assuredly ang kokbro wai ke ang
kebui no ang ukok sao ini kebui no ang ukok sao ini almost ukok Greek kok ni najak mani ge Greek go ke amen omono amen ni sao so John chapter 1 verse 31 51 again John chapter 3 verse 3 surely I say to you unless one is born again no one can see the kingdom of God omai ro kusung samani no okay surely ni samani nge ka ba kebui no ni samani bongka Greek kok ni Greeko bono no amen ni ho okay te kaisa जों Isaiah chapter 65 verse 16 rogo pori ne kanke oro haini sujak tongo kaitor unka kebui kaitor ni kebui unka kaitor kebui ukok nobo amen ne sujak mani inge जों oboni bising tei जों samana amen manene kebui no yakaba kebui no samane yakaba tab kebui sibabu Jisu Kristo haideba tamaisa ang no kebui ang no lama ano karui apa ni thani ke tei lama karui thangmani ukok so ke jepro जों amen nei sao abo Jisu Kristo oro pila verse samani abo Jisu Kristo no bujok mani ke जों amen jepro amen hi ho जों gosemani I subrai Jisu bos hamani bo klaimani abo thik na in bon in gosemani bon kebui Mana bonus namnai, bonu mutangnai, bonu phioknai, bonu kaitor, bonu bebakmus namnai, hene gosemani. Te je Bible ni kok omo bo apa bai rohojak mani na ke apa ni samangno no bo khlayo hene gosemani. Ke जों omai kamang mana Bible no go. Ke te kaisa जों omobo जों amen humani tambo je kaitor boni sajlani bising tui je kok romani je smai tangmani abo Jisu Kristo ni bising tui nangphai bai kya ege je kok romani biskango nangphai nai bogu ungphai nai hene gosemani mo ungphai nai ne sajlani bising tui bo samang khai kya boni kok ro bebak nangphai bai kya boni kok ro nangphai tongmani ben nangphai nai hene gosemani I agree with God ang kai to je samabai kaitor samano angbo somorthon khayu ba humani bon tabo जों Bible nai khangke kwangma mo जों nugo tomanai bo जोंनो phioka bo जोंनो bo phainai tisa जोंनो tisa phainai je Jisu Kristo ni bis thani phainai borok molbrung brung ni bagai mothangjak ba phiokjak kha ke kaitor Kristo ongka kebui te boni thani tatal keri bo ongka kebui boni thani dalal keri bo kebui जों tomani bagai Jisu Kristo teisa phaiphinai ni homano जों bahai ke bono जों yasakma जों bahai ke bukhano nama tomani mole bo kebui abo boni kok boni smai haireba bo teisa phaiphinai ge bono naising tongnai rongno bo na phainai ge sungsano ke bo bus tongnai ge जों bahai ke bono जों poito thangma tomani mole subrai Jisu Kristo ka amen amen manena bo kebui boni thani dala keri bo je sawo bono khlainai ge जों bono boni promise nge ka boni kok thai nge ka boni bo samani bo smai tangmani no जों poito khlaimano tomani mole bo je sawo bo bono khlainai tomani mole bo no amen nge ka ba bo kebui laudikini mothani borok rokno Jisu Kristo nayo bono je sat kaitor je samani yakba Kristo je samani borok bebak ni tuina bebak bukhak tuina Jisu Kristo no ba Kristo samani no borok bukhabai yasak thung ne Kristo nayo piaba borok sak mane je sungsani mani khuni bo among rok baina mani khuni rok baina borok satisfied ge
thani borok phainani naiya saka ungtongo haibano bwkhabaiya hingke tei kaitor samani Kristo samani boni smai rokno borok neglect khlai ba bwkhabai khlaiya bwkhabai yasagia phiaba Jisu Kristo nayo borok ukokno Kristoni smai no borok khabai khukbai yasak thangkhnai phiaba o Laodikia ni borok rok mothani borok rok bono bwkhabai mane tabuk hayreba kabangma sao Jisu Kristo phainai tesa phaipinai bukhukbai le salai hapang bwkhabai ready tong bwkhabai kubui de yacha jodi bwkhabai kubui ke yacha khake nung tomanai nung sungsani manai kunai sungsani tongmungsa mono nung torjak maya sungsani kosto tektor rok no nung kotor kuk ni nung wansok maya sungsani politics omorok no nung ti torjak kuk maya kai Kristoni samungsai kaitoni samungsai kaitono torjak masai ge orono proman je nung Kristo phaini hini hoi tongmani bo kok romani no nung bwkhabai yasakya bwkhabai naya hayreba ge ukok mono Laodikia no sau ge Laodikia no samani Laodikia no kaisa ya tabuk sung ubong bisingte sung selengtai sini molbrum ni tongthai ba sini molbrum je sung soguinai abo depend khlayo sung Kristo no kubui hinai goseya ni ka sung bono bo samani abo kubui no ongnai nei sung bwkhaw naw de naya bo se important mane Kristo no nung amen nei hode hoya nung amen nei sana saude saya bwkhabai amen mane ang pilanos kangska amen mane na ang boni ang gosewu ang agree bono kubui boni khong no kubui bo je samani bo khlainai te Bible je smai ka samrogo kaitor samani ko Jisu Kristo ni bising tin nang phaikya boni bising tin nang phainai te bo samani bebang na nang phainai ob gosimani Laodicea ni borok rok bor obkhabai borok naya neglect khayo sung saimana soitan yapang ni simena puila ni simena bo lama pheronai dalar sanai la aboni dalar omobai lama kororonai ibino lama kororoka adamno lama kororoka piaba subrai Jisu Kristo ke kubui borok dalla lama chayo himi tongmano kubuyo toy phainai bande jagi tongmano kubuino phunugui ronai bose Kristo ke जों subrai no जों completely tongnai purine जों bono bisama chanai bo kubui bono जों completely we need to trust him Laodikia ni motharo borok subrai thani borok bwkha bera sogya kubui ni thani borok bwkha bera sogya borok sungsani chamung sungsani manmani bawaini borok satisfy subrai ni thani ibkha yakar sogui roya bera sogui roya ke oroteibu sawo hani hayang poripigena Laodikia ni mothani suari rokno hai hinai sahodi amen okok sawo mane na subrai ukok sawo bo kaham ke kok kubui sanai kaitoni snammarok ni bere bose yapang oro sawo bo kaham ke kok kubui sanai kaitoni snammarok ni bere bose yapang English oke hai hinai sawo bo ungkha English ogo ang pore khanarsinai oro English o samani ke hake sawo These things says Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. The faithful and the true witness. Kubui te kubui ni saki bono subrai. Bo Amen bo kubui. Subrai Jisu Kristo kubui. Okay, bo te faithful. Kubui bai tongnai, kubui no yakari gazat. Gete bo kubui ni saki.
Bono kebuni saki. Kaidoni saki. Kaidor sebab kaidon ka kebui. Kriston ka kebui. U kebui ni saki. Kebui tamam kebui kebangman sung nugu gospel ka kebui. Bo sini bagai Calvary Cross tika bo kebui. Sung no mol brum brum ni bagai nakari roka o kok kebui. Gesuk no ha abo kebui. Bo teisa kipili painai bo kebui. Bo kipili paikangke jebono poito khlayarok no bo bustonai o bo kebui. Okay, bustung jak mani yagulo boro morke osokne u kok bo kebui. Okay, kebui ni saki, bo kebui ni saki. Bo jini subrai bo kebui, te kebui ni saki bon. Boni nang kebui no siwani ke boni thani khanani. Bo sengsaro tongprobu bo kebui no boni sengsaro ministry kaipro kebui kok no salango. Bo sebabu ani bisingti kaisesi apani thani sogai manai u kok no bar bar no bo salang. Nyebo kebui ngmabai te kebui ni saki ngi phaimabai bo kebui no sawi sama haikena bo Calvary Cross thikya bo sama haikena bo saltani salo thangi basaka bo mol brum brum ni kebui boni kok mol brum brum no tongnai sing oro Laodikia ni motharok no u kok no belaike manai belaike ni important ro wi kok samani sengdugo temane male Laodikia ro bor pokha temani bagai Kristo borno ringka temani bagai kaito borno ringka temani bagai borokno subrai Yesus Kristo ni thribai susaka u kokno borok pokha jeng samung chapter 1 por ke jeng nugo aro jeng hake samani nugo Yesus Kristo je nirok Jerusalem tongdi mane boni sagri rokno sau Phola kathar phaya sak jora nirok arono tongdi jefro phola kathar sok phayu phola kathani phan nirok manai afro nirok sengsar ganangai kothma kaham pinai pilas kang Jerusalem boni pore Judea boni pore Asia boni pore sengsar ganangai nirok kothma kaham no pinai Jerusalem Judea Samaria te sengsar ganangai okay phola kathano naisingdi okay seng temani bagai ringjak kebu-kebu Kristen seng ukok no bujitai seng ringjak mani seng Kristo seng no suwi boni thani ringka seng no ring mani ingka boni thribai suwi seng no ringka ke seng no ring mani ingka bono tuyi seng sakki ingani mane subrai Jisu tama khalaika bono tuyi seng bino sawani ukok u samangni bagai se seng joto no ringjak Laodikia ukokno pokha muito malia okay ang masaka ang manungka ang makanka ang matongtokka ngene paika dia Kristen oni bagi sing ringzagi boni sakki ngani bagi se boni samungni sakki ngani bagi se bongka kebui bongka mutangnai bono kare koisa mutangjaki meya borokro morke no soknai u kokno sawni bagi se Laodikia motharok borok faithful ingmalia borok faithful manan borok kebui not tui tong malia borok kebui ni sakki ingmalia o sengsara ani bagai Yesus Kristus sau niro kesang biya niro kutung biya nirok no ang nirok ani bagai mangsa suglia ang nirok no samalia mane ani samungo suglia nirok ang kebawi siro sine bono tau ongklai ro sinai geti oro sau bo engka snam naisa hai deba verse 1 ni paita wa hai ni sau kaito ni snam marok ni bere bo se yapang snam marok ni bere bo se yapang oro jini subrai Yesus Kristo bo sakno temani bagai yapang ni saka temani male
temani bagai Laodikia motharo ang pilana saka tepron saka temani bagai borok oseng sarotong borok ni purpose temani bagai Kristen oseng sarotong borok pokha जों अमनो जों पक थाइक्रै सिनि जों जेंमानि जों जेंमानि जोंनि खृष्टान लाइफ जेंमानि जिसु खृष्टनि बिसिंथै जोंनि खृष्टान लाइफ बो पाइनाय जिसु खृष्टनि बिसिंथै जों बबायनि मोथांजागो बनो तैनो अ संसाराव दङ ब बायखेनो जों जुगनो हावो दंगैनाय ब जोंनो लांनाय हानि बागै जों जोंनि खृष्टान लांमावो जों उ सामोंनानो तै जों प्रायोरिटी रथाय पिलास कां बननो जों खालायथाय जोंनि संसारनि जोंनि अ संसाराव दंसा जोंनि खृष्टान दंखौ सुङो तेमनि बागै लाउदिकिनि मथानि borok tungluluk borok खृष्टान वो tungluluk मा कलाइखा तमनि बागै tungmalia तमनि बागै kecang malia तमनि बागै kutung malia तमनि हले borok sobrai jisu se yafang ukokno borok pokha ani langma sobrai jisu baino chengo ukokno borok pokha ang mothangzak mani boni bisingtino chengo bono pokha ai bagai जों sobrai jisu no chini langmawo je proprono beskang wo tongrothai tomale bose beskang bose boni bisingtui se bebak sengrao bible bo saw Colossiano 1 chapter 1 verse 16 no boni bisingtui boni bagai bebak se o sungsar snamjako sungsar snamjak manabo boni bisingtui inge sini langma जों small brung ni langma mamani bogo boni yapang जोंनो मोथांनाय बनि yapang ani bagi boni yapang ge boni paitang ge जों ulon nuknai level funukjamoni sawo haini sawo angno yapang angno busu ada angno yapang haini Jisu Kristo जों samani nugu ge haini hai sini poito bopro जों poito ni temanai kaslewi thang bongka jepro जों cengramani bono जों kutu ke wansogya जों heleng ke nawo hailalang ke nawo aprono जों poito ni kaslei thang backslide ngi thang teman male जों priority जों roya nge जों poito ni kaslei thang kangkeno जों temano pilas kang kotor khlaitai bono जों kotor khlaiya nge tawo omohaino tawo Christmas ni season Christmas no torjakugo mane Christmas torjaku mane no Christmas tree mas namnai atukure ma khajinai candle ma soknai dupkathi ma soknai kaslei katal rong ma painai ma rjanai ma musanai becho haibana bo se ani langmani yapang bo temanai bahai khe bo tongdi ni nai bono जों kaslei thango bono जों pogui thango ge ani bagai जों ani langma chengmani yapang subrai jisuni bisingti se bono yapang obono जों muito naruk thai get aro verse 2 ang verse 2 poribano sorry verse 15 nung khlaima rokno ang sawi mano nung kecang biya kutung biya nung mengsa yake mengsa engtheng ang besuk se naimani ang sai mano kai to bebak siu ang sai mano mane tomo जों tema chini tongkrai bising saka bebak no bosu जों tema wasok जों tema khainai जों tema tui tebahai ke chini wasok mo जों tema khlai bebak no bosiu ang siu nini samang ang siu ne kutung biya kesang biya ang naiwo nero kutung ke ba kutung ngui tongte
Kesang-keba kesang ngai tong tu. Borok ni poito o kesang kutung o poito ni kok samani. Borok ni poito helengsa. Borok ni poito kerei. Lukwam faith. Borok ni poito temonai semangsa kai tu makai mangsa sukya. Usung saro sung nai ni kangke borok rok samang kelai leo. Panslawi samang kelai leo. Mai mawani, nui mawani, sakri mawani, office thangani, sakri manja kangkeba, tebo promotion mawani, rang ajiwani, politics. Omai sung nugu. Okay. Omai ente jeng borok osung saro besuk samang kelai pressure barebu. Omai sung nugu. Piaba borok ro kaisa jagana keler osung saro tabok nai ni kangke. Borok keler male jini personal faith jini sak corai ni poito wo jeng keler poito nai di jeng poito mana pilas kang poito temaba jisu ani bagi thika anu muthangka angte cukna hani porongka angte morke sokle bono muthang man piaba boni porebo tormaya borok nai di serai nai di ekmas nang naya serai apsa kali asake ekmas nai yang kena ekmas ni porene ke pa asale tolang nino 3 mas naya wi 3 mas nang ke pa asale tolang ek bos nai ni ke pa asale tolang omai ke seng mau hai bana borok ni poito nai ni tini kebaik asai ketal engka kai tono sinika ek bos ne porebo asuk selai jang mani kere kabang borok mahai kabang kuk na 2 bosor porebo selai jang mani kere 3 bosor porebo mana tonggo hai pana kisi mana orang nuseng slow belai kena slow piaba sengsar ino kena jadi neng hai bela ek bosor poreng ke kelas 1 ke kelas 2 sogi yuka le sengsani tong sama arong ke borok batai lai hai pana poito wong ke bebaria mahai get sing bari wani nang nai sing han bagino Jisu Kristo borok no Laodikia ni mothano nirok Luke 1 tungluluk ang naya an buku thok mani kerei ang mucung ya gan kebawi lo nai ongklai mar nai jeng omai ke busi mana o omno busi wan tane ang puilana saka jeng Bible pore prongke background sioni nang nai te jeng bono background siang ke jeng kaham ke busi tau background tuabu jeng dia Laodikia jagawo thangkang ke ang dijebu thangya ko hai pana boy ni bising tri pore wi area ba tabok jeng Amerika thangya pana Amerika ni pore wi ba nai wi jeng busi man hai le bodon Amerika sombade boy dongo Indian sombade boy dongo Laodikia ni go omohai na Laodikia ka omohai jaga mane o jaga Laodikia wo omohai dongo pronunciation tik yang samaya Hierapolis ne Laodikia ni buskang gotong mane buskang Hierapolis okay omo jaga wo hongke tuanai masing jora wo hongke masing jora ba masing tui kesar ni kogoroi tahunai English ke spring ni ho au jora wo tuanai tuitung holong ni ba hathai ni bo tui riori phai bo tui kutung tabo om hai kabang mana tongo sini Tripura ro kri phana ni mana hai pana ro YouTube ro check khai ni mane kabang ma
des tongo tui kutung phaine mane naturally tui kutung ongkhawi phaimen ge omo bahaino hera police ni jaga tongo mane laudi kini skan aro ni simi tui kutung riori phai ge bo tui riori phaite ti kaisa jaga sok phayo bongkha pamu kale ngia ka ba pamu kale mane amone bumon borokni amone bumon ge bono English by ke cotton scale sorry cotton castle ngia ke ba tomanai tulani rasbari de hosinai omohai cotton castle ya tabuk rasbari haino ge aro ni simi u tuitung omo phaima bai ge tuitungo toma hasinai tongri tuitungo minerals betongo ge bo tongma bai o pathoro kufur ngui hang ani bakai o ar jaga no cotton castle be ho ke o tuitung phaite aro ni tamanai u cotton castle ni aro riore tui phaite jepro ge aro ni kabangma tamanai minerals mane abo tui nungmai yazat tui nungmani chuk yazat ngi phayo abo bai dalok jakte ge oma hike sokwaite ulo tolawo jepro laudikia sok phayo abo u tui kutung riori family bo tungluluk phayo mane tabuk nang riote tola riote phaite tui tungli ang payo okay u lama angte pusaka pamu kele ni homani pamu kale hi homani o jaga o kabangma minerals oborok omo ngui dalok jagi phaye ngete nungmaya tui nungmani chugya ngpai nungmani chugya omhai ngpai ke bono nahoina tabok aini sawo I will vomit you out of my mouth Bible saw niro utui hai niro tabok laudi kene borong ke bo kok no kaha kene buju ani bagini anger no kok sawo tomani bagi o sajaka ke niro kutung biya kesang biya antong niro no ongklai kibinai ani bukumi ongklai kibinai utui leskan ke kutung kahane haibara mane je jagane ongkhai phayo haibara je pro utui laudi kia sok phayo utui nungmani chugliya tei tubu tungluluk kutung biliya ge niro omo khai tabo niro no ang ongklai kibinai tunglulu niro kesang biya kutung biya temane male utui kemangma kogroitas nai minerals bono mane kabangma tui podrepot amo bai dalok jagri phai mane tabu nungmani chuklias ong haike sakene sing chuksne nungmani chukli keseng omo hai geographical environment naini khangke jeng kaha kene busiwo subraj jisu temane bage u kokno saka ang muchung mane ke nirok no kutung phana kechang phana ngthung o hai tung luk u tui omoni rior phai mane bo tui amone rior phai mane o tui tau nungmani chukliya tau u tui hai nirok no ang muchung mane ke kutung ngthung ya ke ba kechang ngthung obonis ang muchung mane ke u laudikia mothani borok look one church tungluluk church kutung biya kechang biya manena borok sak ni one soktui
sak ni chajak tui borok khlainai kaitor chajak mano tui wansogya kaitor khlai de mano borok khlai sak ni chajak tui borok mane human center omai borok ni wansok tui o gothok jak kan ke ba khlaika gothok yang ke ba khlai haibana bible tui wansok tabo om haina tabo ni kwan ma tak sengsar ganang ni om hai je jan je musuk tui ne khlai laisu haibla tumanai Christmas season ba podre pod sokai leka nang nai ri bazaro thangai star ruk suru podre pod sokai ka ke podre pod jasang saman nije ni musuk tui mo tharo u haina nije ni musuk tui bible interpretation khlaima nije ni musuk tui boni background bot mas sama nai ka bono te wasok ledi ke soitan om hai kene borok no lama koror honi nayu ge omono laudi kene mothani tongmung sama ani bagai borok sawo borok rang paisa dik dia buibai nahor jakmani bohonke jingsa sana kahana haifana rang paisa bugenang wealthy chance haifana kaitoni mokolongke borok mungsakri angnirono kebai sironai nais angnirono onklai simarnai kemulle nuk chukya tau nang kothok ke onklai de romusu yable haibla daiti sabayui daiti jekbana chawne musu teisi chawne musu onklai ron musu thogya kana onklai khibi ron musu chini subrai singno nayu bono sing bkhabai khabai hamjak mabai tei tumanai soisuk mabai sing bono suriwi bono seba khlai tongthung ni bonai kaitor to mano bo samaya bomo haino bo samaya tomani bagai onklai khibani naikya tumanle boro kutumbiya kesangbiya Kristen langmangka kaitor bai kaitor no chanan Kristo no chanani Kristo bai chajak nani mane nung literally chanani ukogya se bible no gu John rogo al Jesus sawo omo ane bahan chadi omo ane puthai nungdi haireba ngising mane Jesus ni bahano khagai sawo haireba sawo haide haya boni kokno sung samani boni kokno khanamani bono bonai sung tongmani ge bobo sung no chanani musung mane sung no chanani musung mane bo sung boni bagai mungsasa khlaitheng nei bonai boni love ungtheng boni love ban ungtheng boni mungsasa samongo chuktheng nei sung no nai piaba tawuk sung wan sokthai nini thani subrai Jesus Kristo mungsasa de manka ani thani subrai mungsasuk de manka mungsasuk de nai manka ang boni mungsasuk gode suk jakha sukmakha bono jeng wan sokta laudiki ani motharo sukya boni thani mungsana chukliya ani bagai ang onklai khibi nai ang boni thani mungsasuk de chukha ang busuk poito bai bono poito khlaiui ang busuk agok manka obono bono chamani ba bobai chajakmani ani poito no bon nayu John chapter 21 no chungnugu borok bo thangni basawi 40 din tongka o sungsaro boni sagri rok bai kabangma borok wai nuk jagai apro chungnugu mo chalai mani arong chalai mani hedeba John chapter 21 pore ni Israel no subrai kaitor ba chini subrai yasak manlia tomani male Bible sawo borok tomanai awa serja baisa sik mojak
cái bài xem mồi ya English cái antan cake này chứ mà feel ra kia awa tao nung awa share lah ke feel nang le hay de feel yang ke bài xem khao apa na share di feel yang ke bài xem khao nghĩa là feel yang ke borong so feel ra kia Hosea usung ngai ke nuk nai Hosea chapter 7 verse 8 phải thang này nữa ông kisa mới to khai janai Bible ba annihilation Hosea chapter 7 verse 8 ang purwana verse 8 Ephraim bo sakno kubun bo songrok bai gedalkha Ephraim ke awan serpru babaisa simi serite khaksa mathal jakia awan hai phil jakia khaksa na serja awan hai Laodikia church Laodikia motha borok borok sengsani manaikhuni ma khangkaina engkha sengsani je nangmani mankhaina engkha ge borok kosto kwrui borong thani o sengsara kosto tekto kwrui khema tongkhangkaina engkha mui tonardi jepro sengsani manaikhu bai santusto ongo bono torja kugo kosto tekto kwrui engkhama tongkhangkaina mane satisfied engkha belaina omo kiri sengsa belaina danger obohai wono omohai jora wono seng backslide engai man ga omohai na Laodikia jora borok ni poito agoglia borok ni poito jagana mane sengsani omo baina okay makha ngena te ang sengsani mani makena paikha lekha pora rung tongkhana paikha tabo omohai na chini kepro seng nugo chini Christian ro ani besa lekha pora thungle tongle bo boni poito agowit tong bo kabu ma thangja khade bono wan sok leli chakri mankhana paikha chakri kaha busa buri ke chakri kaha busai bai chalanai tu kai ro mankhana paikha sida bo poito kanang de tong kri deng tong wan sok li ya ba just Christian engkana paikha akana wan sok baksa to non Christian bai se kai ke ogona Laodikia padi seng hai kipil thang lebis nai verse 16 ang purunai verse 16 puripiana neng tunglulu kutung biya kecang biya abone bagai angnono bukhuk ni ongkhodoi ongkhlai kibu nai ang mai ganang rang ganang ani bial krei khnei neng sawo tamoke neng sawi mania neng busuk talika hamya busuk khairok susuk neng krei neng sak langa neng phula abone bagai angnono hai hnei sawo ganang engna bagai ani thani soi rangchak paidi kanna bagai ani thani ri kupur paidi hakeni ni lasima sengsa besak kholabdi nini mokolo runa bagai mokol nukna tuike ani thani bithibo paidi oro agna angsa baya ang bial krei ni torjok haipano Kristo tmaisa neng busuk talika hamya neng busuk talika hamya ni so tomale neng bo faino santusto neng satisfied self satisfied kamang mo borok omo haikena wan sogo sengsaro nangmani no sengsani nangmani no man khang kena ka boni phola agogde agogya toru de toria bono wan soglia kamang mo thana mo borok ganang oro seng nugu nirok ganang brang puisa ni obab krei bial krei seng te baisa nai ni kangke smart na mo tharok bhai
Agenda rumit to tongbaina smana mothano tiyang samani smana motha borok kerei borok sengsa bikra rang paisa kerei haibana Kristo bono tomasa borok tei bui bai satok jago haibana niro busuk ganang ani mokolo niro busuk ganang tamani male borok kaido naitei tongma bai borok ni mokolo smana motharo belai kena koinene belai kena kharok kharok sungsa kharok susu haibana kaido ni mokolo borok ganang ni borok musa gelaudi ke ake borok ni mokolo borok ganang borok sabaya numbaya bial kerei haibana kaido sawo kaido ni mokolo nirok belai kena talika hamya ni sengor samane go nirok belai kena tamil talika hamya ani bagai kaido ni nahormung kaido ni wansok mung kaido bustu mani kaido jajak mani borok ni bai somania yeseng kaido jajak tei kaido nai tei kaido wansok tei kaido bustung nai homani teinya jeng wansok thai jeng sakno examine khaitai porikha khaitai Bible sawo proverbs so haini sawo sak okay jeng poralaisne bono Proverbs chapter 13 verse 7 phadi thongne Proverbs thulungmung 13 verse 7 ang porwana baksa borok bigra tutuise ganang haike phunuk satiro yang baksa keba belai ke ganang tutuise bigra haike phunugo baks gana jeng Kristen kari tama tamba Kristen kari mangsakri haibana sengsa no tuino ni ang ganang bonno ganang ya pana saksano ganang ni phunuk pani oro sawo nirok ani oroni paidi ani oroni si rangsak paidi ani oroni se rik kanani paidi neso pari hai kiputang lepisnai verse 18 amani bagai ang nono hai hnei sawo ganang ngna bagai ani thani soi rangsak paidi kanna bagai ani thani ri kupur bo paidi hake nini lasima sengsa besak no kholob di oro sawo bahai kiseng kaitene mokolo ganang iman oro sono sawo rangsak paidi ani thani paidi ri kholone bagai ani thani paidi omongka poito ni kok samani ye poito sini poito kebui ngani nangnai geseng Bible nugo John boro seng nugo John chapter 10 and 1 Corinthians chapter 3 1 Corinthians chapter 3 verse 10 is 15 jora pore kenu oro seng nugo subraino poito klai bongka holong ke holong mo nok tangani bagai baksa wa bai tang bufang bai tang so bai tang ke baksa ke rangsa rupai bai tang ke omo hor bising tuise porikha khaijak nai hor bai porikha khaijak nai niso gatabo rangsa rupai hor bai phana khathang muilo se muilo tong bufang wafang songrok khang ke tamabu thapla temuk samare goni kri ke sini poito no samani sing poito engka rangsak je poito ganang bono kaitoni mokolo bial kerei ganang poito baina busung sugno hos thango tebo poito baina jeng kaitoni samang no khlai mana poito baina sungno thangjago poito baina sini Christian langmabu tor jeng poito baina tor keseng u poito no jeng manani nangnai kaitoni thani nana nangnai
ani thani paidi mane tamo busung serungnani nangnai gete ani thani u ri paidi nini kholodi nini lasima sungsana kholodi sung subrai Jisu Kristoni ri bai ri roma bai sung kholoba nangnai subrai Jisu Kristono bai sung thangjago nge bobaino chini lasi Adam i sumso khlai proborok ri krui lasi jagri phairaglia haipana Kristo kaito mera tawi mera ni buku bai kholoi rokha manena Jisu Kristoni thui bai जों जोंनि लासिमानाव खलदि ख्रिस्टनि थानाय नादि जोंनो काइटर बनि बागै दंथों होनै नायो बनि सामो खालायथों होनै जोंनो नायो गे जों अमाहायखि खालायबानि बागै तमा सिनि आगेनि गोजानो जों खिबि रना नांनाय जों बनि रमानि न जों नावनि नांनाय Ephesians chapter 4 verse 22 साव निनि गोजामनो खलक तमा खुगि खिबिदि आगेनि तंमंग्रनो खुगि खिबिदि काइदो रोमानि न नों नादि माने काइदोनि ककनो बाइबेलनि ककनो जों नाना नांनाय गे जों अरसावो नि मकल खलक बिथांदि जों खलक बिनि नायानि नांनाय जों काइदो रोमा बाय जों काइदो जोंनो रोमा बाय जों नाय बनि बिसिंति जों नायका काइदोनि ककनि बिसिंति जों नायकाखै जों नुगिया रंनो नुगनाय आनि बागै जों बनि कक थाइनावबो जों बारबानो परिथाय verse 19 by 20 आं परिफिसनाय verse 19 by 20 आं हामजाकना बरकनो खब खरायो बुबो हाके काइसमै सुमसग याकारदि खोनादि आं दुग्लामो बासावै दुगार बुओ आनि खरां खनावै खरकसासक दुग्लाम फियगै रोखे आं बिनि नगो हाबनाय हाके आं बोबाय चानाय बोबो आं बाय चानाय नि अरसाव borok mothang jagya je Kristo bai kebe mothang jagya borok kaito romano yasa gyangke borok maya borok mothang jagi maya je borok koinene je borok bukhabai mothang jakna musungnai bonono kaito mothango orosawo dogar phyogi ronai haibla dogar phyogi ronai get tei orosawo boro angbai mai chanai bobai angbai chanai ang bobai chanai mane जों Kristo जोंनि सुब्रै जिसु Kristo जों बै फेल'शिप जालायबानो तामो फेल'शिप जों बै फेल'शिप खालायबानो मुसुं बरकनो सुब्रै जिसु Kristo मोथांनानै मुसुं जागो मोथांमाने यागुल बोबाय फेल'शिप खालायनानै मुसुं गेजे अमाय कस्ट टेक्ट रकनो यकनाय बरक बनो हामारे मानाय जे संसारक पदरे पचन कस्ट टेक्ट मानो verse 21 by 22 परेके जों लुगो ये बनो ओवरकाम खालायमानाय बरकनो हामारे मानाय नैसो जरा किसा कमवा आं आसक अमनो जों एक्सप्लेन खालायलिया हायफोना आसक नो सावो आं हायनि हाय परेवै बायसनाय आं कप्लाय इंगै आनि आफा बाय बाक्सा बिनि आचुक थायंगो आचुगै तंमा हाय आं बो कप्लाय इंनाय रकनो आं बाय बाक्सा आनि आचुक थायंगो आचुक रुनाय खुंजु तंखेबा फला मथा रकनो सामानो खनादि कप्लाय इंनाय नाय गोबां टेम्पटेशन फायमोन हायफोना जों बनो कप्लाय इंनाय बायके कप्लाय इंनाय कप्लाय इंमा बायके इंमानाय माले ख्रिस्टनो खाबेरा सगै तंमा बाय गबोनो कुटुं इंमाने गोबां मा कस्ट टेक्ट फानो नों ग्राक के बासाय तंमाने बनो पय गबोहायनो कायदो जोंनि ख्रिस्ट जिसु जोंनो नावो ग्राक के बासाय तंग नों रां फैसा करै फान तंते नों संसाराव नों बेलाय केना अमफा नों तंदे हायबोनो कायदो नाय नों ग्राक के बासाय तंग अमनो ख्रिस्ट जोंनो नाय ओके
sorry, aro laudikini motha borok basawi tonglia tamani sungsani mani khuni bai sungsani je nangmani man khangkaino borok santusto ke takuro bukuro obo laudiki ano simi samani ko gya nono ano tatni motha no samani ko geseng bo kutu keseng wan sok pai ke asik no kini orono pairis ne jeng buskango tebo sereng lainai phunukjak mane kabang ma serengjak nai tongo busi maya saijeng pore busi maya tongo geseng jeng omaikena jeng serengthai ke nai tongnai joto khanai tongnai rokno ani hamjak ma tei kaiton rokno chubateng kaiton rokno hamari klaiteng phola ni engteng sungsani engteng